Matisala taux ya chômage ekita na Kongo. Olobisi nga anglais, nga komuluba. I love you, Fatshi ye. Fatshi olobisi nga English, nga kokongole. I love you, Fatshi ye. Fatshi papa alobaki le peuple d'abord. Fatshi o, Fatshi ye. UDPS Mbata. Fatshi, bakongole tupesi yo confiance. Fatshi o, Fatshi ye. Na est babomi bomi bomi. Twasakidila David Mbenga bamwena mwabu bumumva mwikala munulaya tukadi ni mubikidi wetu kunshinga Trésor Mpumbu mukadi undi mvuluije ni uvua mulumbidi wangu asa obunguvena bwa province mu tshikondu tshivua masungula menzeka hanyuma abamana kumushaja maweja muteba masungula alukwenzeka uvua henda mulumbidi wangu asa munjila mu muvua bikala balumbila kudi banu bamanya babunyi mudi babeye bulela ba Francis Mwanza ba Machabidi. Nangu lelu tuitumwakidila bua kumanya ni naikala kabidi candidat anyi kakala candidat ni bua ntungulukilu wa province wa Kasai wetu tudi mua kufila mabangu kayi anyi critère kayi ya nsongo bua kusungula ba sénateur bahia bahia ni gouverneur muyamuya ikala wa mushindu kayi. Maître Trésor Mpumbu mukadi wetu awo. Wetu au mwetu Kabeya. Twasakidila bua kuitabuja dibikila dietu miaku ya français yo miya udia nuyela na nsho mumvuila hanyi nangwela tshibika hanyi mani utwakula tshiluba tshiakana bishu bukola bua mubidi. Merci wabunyi njibimpa. Mais avant wa même kubangisha, je voudrais d'abord kukwela twasakidila bua invitation weba, mais aussi kuprésenter ma vœu anyi bua 2024 kudi bana betu bonso badi batulonda. Et aussi, je voudrais m'incliner devant mémoire wa mwanetu Kabeya Copernic, un garçon très brillant, un esprit éclairé, Udunutushia. Vraiment, je m'incline devant mémoire Wenda et je présente mes condoléances kudi famille Wenda, Mukajenda, mais aussi jeunesse Rujima Est Kasaïen. Parce que dila tubavula binsonji tuvuluija kabidi bwani ndituku dia malabo wa disatu dikala buni tshiamua kumwela mu ngomba kungita ya mamu tshijuka kadi kumpala nabi yakateka mubidi wenda ameri wa Mbujimayi mu luangwamu bua kumona mua kuvuluka koku bienzedi bienda ni kushikungila mwina mua ba twamba ni anyima wenda ikisha mu bupole. Maître Trésor Mpumbu mukadi kumpala kwa kutwadija ngambi mwabeyo ni uvua mulumbidi wangu wa swa bunguvena masungula abanguvena dika aloka bidi kumpale kuna shaba sénateur udi mua kutujadikila lelu bwani nanshi muvua mubula musangu mushala wevu mwamanishi mubula to kadi nji mukwata kuichila ku bintu binyi mumwana ni binyi mujandula nawe ikala kabidi mulumbidi wangu wasanyi eshi wachoko. D'abord bikengela bwani ngamba ni motivation wanyi wa chikondo aki mushala anu yeyumu servir le pays, servir ma province. Lelo ewu tiena chômeur to, je pense que ndi mwaba undi ngenzela mbula matadi mudimu, mais expérience unga hechi kabidi mu malu a bu gouverneur anyi ya candidature comme gouverneur bidi binjadikila bwanyi kudini mudimu kampanda udi ntshia bua kuenzeka kumpala sur le plan politique bwanyi il faudrait bifumina quelque part, hein? Donc bobu bandomba bwanyi ngikala gouverneur anyi kwela mpala aussi longtemps que ça va toujours ni motivation yetu ya kwenza mudimu bua ditunga kena mumwana ni bua tshindi bua kubenga to. Donc le plus important, c'est de travailler pour le pays et pour sa province. Lwamani bo bandomba ba bwa bumbanganyi ba député anyi population anyeshi mfumo wa ditunga. Ah, peut-être kibidi bitubweja peut-être mu entrer à la matière, hein? Bwalu lelo ewu nji bua kuakula sur base wa expérience wanyi mema et aussi tshindi mwananyi tshidi bua kuikala tshimpa tshia kuenza bua province wetu. Il faudrait à un certain moment tuleke la politique wa Autriche. Unyumba politique wa Autriche ujonza bwanyi tout dévier ma réalité anyi katu itwamba malu malelela to sur base ya bintu bidi bienzeka. Je peux vous assurer, très cher ami Bwanyi, élection wa gouverneur, c'est une élection très politique. Très, très, très politique. Donc, simple vouloir wa candidat, ke nukumbana to. Alors hadi election muikala politique, il y a ma instance ya bungi adi entrer en jeu. Donc je ne voudrais pas citer, mais bintu bidi bifumina vraiment kulu et nous avons vécu des choses. Tuasikidila Trésor Mpumbu Mukadi. Kadi we mumva ntshidi anu mu luidi lua kuanyi kukujingila difika dilenga ku mintenga kibua kanyinganyela tukongu tua ndambu ndambu, kadi ngiye kubuela mu ngongu minene ndi mukulongoluela kakonka wabu ngani mu masungula aba bipuita muno mfanga di mashala hanyima aha nungu bakweba bonso imue misangu bakuabu bina badi bavuka bayinansha ni meji makuhita anyi batamba kumanyika ne bakuhita kabidi to bava atula mpala me we kuvu muatula mpala to mbua tshinganyi? To bualu si mungambi lelu eu mbulamatadi mmuntuma ku mudimu mukuabu, ki bualu bua kusokoka to. Aujourd'hui je preste comme diplomate wa republique wetu ku luseka lua Washington ku Etats-Unis, et je pense qu'en tant que diplomate et c'est aussi un moyen wa kuenzela mbulamatadi mudimu. Et vu ma urgence à vous Kwakanaka, je ne pouvais pas venir encore kuela mpala et kulekela mudimu vuba mpeshokanaka. C'est pourquoi tshiena muela mpala to, mais on reste très attaché à la province et on suit de près bien bidi bienzeka, parce que à défaut wa kuela mpala, il y a eu quand même bantu batudi aussi ba soutenir même dans les coulisses et voilà, on reste très actif sur terrain. Tuasikidila Trésor Mpumbu Mukadi nene bonso batuteleja ndi nduvuluija ni udi umue wa ku bansonga badi bikala bela ku meji makana anyi mungambi mua beni badi balonga kalasa ka kakayi ka utuhika kani malaba katuni mai anyi hadi bukeba kucha no katuni makuta mu kalasa mulonga kalasa ka kalamakana ni mwikala kabidi uleje ulejikie ni muntu mukalonga kabidi byakana kungelelo wa meji wa mulumbila kabidi ngwaso wa bunguvena bwa province munda wa province wetu wa Kasai Oriental. Kibalukai tudi nenda bwakwakula malu adi atangila muntu wa nsongu udi mua kulombola province wa Kasai Oriental anyi tshimuenekelu tshia muntu au udi muakala muntu kai nansha ba sénateur badi mu tshia makusungula matuku kumpala. Trésor Mpumbu Mukadi, ndi mujinga mua kumanya ni bua bweba weo, d'après vous, la province fait face à quelle difficulté en ce moment? En tout cas bwanyi mema, difficulté dinene nenda province mpindieu, difficulté dia espoir. Uyu mumanya mukalenga journaliste, batu bamba mu français "l'espoir fait vivre". Ikala bana betu kabatini espoir to, province wetu udi wendu yanu wendu fo wendu fo. Bantu kabatiene ni espoir bwatini, bantu kabatiene ni espoir bwalu kudi malu a chômage, bantu kabatiene ni espoir bwalu kudi malu a santé, bantu kabatiene ni espoir bwalu éducation udi poser problème, assainissement udi poser problème. Donc malu onso awo kadi afenza bwani problème munene pindi wa espoir. Hadi muntu katini espoir to kenu mwana kabidi tshia kuenza mu musoko to. Il faut bantu batangalaka ki wa bwalu kai lelo eu ukaumona bana betu kukatanga, ku Kinshasa, ku Babenda. Donc c'est un problème d'abord wa espoir. Kasai kadi kasama bwalu bwa espoir, mudi mwikala wamba kadi mushindu kai udi uto tulondo anyi weba mwene nudi bishi bwa bulombodi bwa province wa Kasai mutoka tshimwana mesu ni ntungulukilu wa province wetu kacha kubidi mbishala to ni mpinjeu? Sans pour autant mâcher le mot, moi je pense que côte ki mwimpa to bwalu côte ye mwikala mwimpa katuvu bwa kuikala tudila mutu ditudile muto côte qui vraiment mwimpa to, surtout avec les 5 premières années wa mfumo wa ditunga. Moi je pense que il vaut les 5 années utuvukoku bwa kwenza mapa ani ku poser ma jalon bwani province wetu amona koku bwa kuya kumpala, mais nous avons tergiversé, tudi bayanu mu bilema sur bilema, erreur sur erreur. On n'a pas su justement kufesha espoir kudi bana betu, parce que lelo eo wewe mukonka bansonga bonso bwani ka opportunité kakuya kuchinsasi ani kakuhatukana munda mwa Kasai Oriental kadi koko, est-ce que udi yani udi kwambila tout de suite oui? Ndi nya, kadi udi uya bua tshinyi? Bualu en tout cas on n'a pas donne cet espoir avec gestion udi muenzeka 5 ans yonso eyi vraiment kuenzeka malu a bungi adi kaayi mimpe to. Kadi udi ne ditekemena kayi anyi udi wela meji bishi bua nguvene muhiamuhia anyi bua mpala wa nguvene muhiamuhia utudi ne tshia mua kuheta bua province wa Kasaï mutoka bua tshitangile lumonu lua muine nguvene au ne meji mine anyi competence necessaire? En tout cas buanyi mema je pense que qu'il me soit permis wa kuamba bintu comme je le pense. De toutes les façons c'est ma position. Mais ndi bua kuikala ni faute. C'est que buanyi mema d'abord gouverneur udi ne tshia bua kulua bikengela buanyi bumbusha critère wa parti politique. Bualu bua appartenance wa parti politique il faudrait babumbusha mu Kasaï oriental. Pourquoi ndi ngamba nanku awu? Parce que tuetu bonso presque mu Kasaï oriental tudi ni wetu aha bilamba, tshiena ntele dina to. Que vous le vouliez ou pas, kutu anu ni étiquette politique utubu batu collé ku Kasaï oriental. Et deuxièmement, on doit considérer que kakwena presque opposition to munda mwa assemblée provinciale. Ce qui fait que mfumu wa ditunga udi ni possibilité wa kufila mot d'ordre tshintu kuenzeka. Donc, ce qui fait que gouverneur udi ne tshia bua kulua buanyi mema bikengela buanyi mfumu wa ditunga di assumer a choisir muntu wenda, muntu awu enza volonté anyi a exécuter vision wa mfumu wa ditunga, parce que un gouverneur n'a pas à développer en réalité une vision. La vision que le gouverneur exécute, c'est la vision du chef de l'État. Parce que le gouverneur, c'est le prolongement wa chef de l'État. Gouverneur ki muntu udi ulua enda wenza malu enda parallèle adi malu mfumu wa ditunga muamba to. Prolongement wa chef de l'État. Alors pour cela, il faudrait buanyi chef de l'État asungula muntu au muvu Pharaon musungula Joseph ku Egypte bua kumuambila buanyi muntu udi exécuter mpindieu politique wa cette période wa vache maigre ni cette période wa vache grasse wewe ungasungudi et sur hamutu heba kudia no trône wa Pharaon. C'est-à-dire si on a un gouverneur qui n'a pas beaucoup de parrains occultes, bualu tshitshipa aussi ba gouverneur ba Kasaï oriental bualu bua ba parrain. Quand vous avez un gouverneur udi muikala ni ba parrain occulte baboni ewewewe si bikala bamunana mabanzi euni udi mwaba buanyi meme udi eu buanyi meme udi. Donc c'est toutes ces personnes là réclament quelque chose au gouverneur et en fin de compte le gouverneur ne sait pas bien servir la population. Alors bikengela buanyi cette fois-ci mfumu ditunga di il faudrait pas faire la politique de l'autruche. Mfumu a dû prononcer très clairement et que bantu bonso batshididi anyi ba politique bikala bamanye ni eu muntu musungulama kudi mfumu wa ditunga. Et en ce moment là muntu awu mpindieu tudi bua kuamba ma critère adi bua kuenza buanyi mfumu asungula muntu awu, ça doit être un bon manager. Un gouverneur surtout wa Kasaï oriental, il faut ikala manager mwimpa bua kumanya kuyisha ma projet, savoir jongler bwani projet idiende di exécuter iya kumpala. Donc je pense que il y a d'abord préalable wa kumpala bwani mfumu adi prononcer clairement, surtout bua Kasaï oriental kinchini mema ndomba bwani mfumu a dû prononcer clairement, parce que le gouverneur de toutes les façons prolongement au président de la République et difficulté du tout dinadi dia ma parrain occulte, ba parrain occulte, peu importe muntu udi bua kusungula au nom wa tshididi anyi wa parti politique kampanda hadi ufika, il aura tellement beaucoup de parrains que population kakudi retrouver. Mfumu adi prononcer bua ateka muntu wenda, kadi muntu wa mfumu awo ye muye kueshuwe kingani population amba ni kadi mfumu tshia twenji yanyi. Mais en fait, il y a toujours un risque à prendre dans la vie. Parce que lelo, si nous souffrons, c'est parce que peut-être, bato bamanye. Kuena bua kulongolola mashinyi to, surtout ba mécanicien, sans se salir. On ne peut pas avoir tani difficulté dia kuangata risque ayi, parce que lelu eu, je pense que la politique wa mfumu mu mandat adi mahita bivu wa kuikala un peu en retrait, parce que par exemple même Singeji, j'ai eu à déposer ma candidature sur base wa parole wa mfumu wa ditunga kukananga. Mfumu uvu clair kukananga, uvu mwamba bwani population enza pression kudi badéputé benu basungula gouverneur udi kumbani. Et pourtant, dans la réalité, nous l'avions vécu, les députés letu bwakwamana shi badéputé abu, ils n'avaient pas les mains libres. Les députés n'avaient pas les mains libres et ça, c'est clair, c'est connu. Alors bangani badi balakoyela pression? Main libre awo bavakwata byanza kudi banganyi ba parrain occulte bawambi abo? C'est Simbo apo ba parrain occulte. Aujourd'hui, moi, je le dis très clairement et je pense que ba député bakun contredire to, parce que aujourd'hui, quand je fais les statistiques, presque aujourd'hui tous ne sont plus réunis presque, part peut-être Ibi. Donc voyez-vous, mais c'est la vérité. Wani, deux fois ba député badi transformé en caisse de résonance. Ce qu'il faudrait faire, c'est carrément que pour moi du tout, parce que le Kasaï oriental, il faut tout profiter ni chikondo echi, tout profiter ni mandat mibija bwa kwenza ko kuchintu bwani que nous puissions quand même rester sur de bonnes bases. Et pour ça, il faudrait minimiser les risques et maximiser les chances. Que le chef se prononce très clairement sur base des critères objectifs, bwa kwambo bwani vision wani même. Je pense que muntu kampanda, muntu kansanga kudi bwa kudi exécuter et le chef consulte. Et chef dit supposé consulter ba congolais bonso. Et quand c'est le chef qui va consulter, le chef peut consulter au-delà des partis politiques. Parce que lelo udimani kudi ma parti politique makwa badia considérer que muntu kampanda ki muntu wa parti kansanga to, et pourtant udi bwa kalenda sympathisant. Et tubanga tano parti wetu wa munene. Quand on prend par exemple l'UDPS, aujourd'hui, je peux vous dire que au Kasaï oriental, ba sympathisant ba UDPS bahita buni kuita mena bantu badini ka UDPS. Parce que si on doit dire qui sont les sympathisants de l'UDPS, c'est presque Kasaï oriental moshe. C'est presque ma Kasaï 11. Mais ouais, mbakonga est-ce que nous disons ni carte ka UDPS kabena ni carte to. Donc critère wa ma parti politique anja kuluk. Profitons du mandat wa chef de l'État Mibija Bwani tumwana ko kukuteka Kasai ketu sur des bonnes bases. Twasikila Trésor Mpumbu Mukadi, ba mwena ntanda nene bonso badi mukashi mwadi tuteleja. Tudi mpindieu 14h30 minutes mu tshimenga tshia Mbujimayi, badi bikala ni nkongu na batwela anyi na bele Trésor Mpumbu Mukadi mubikidi bwa wetu ku numero ndi mfila mpindieu kanu bikidi ku numero wanyi to, bwalu kudi wangata appel wenda ngingambulula wanyi numero kanu mubikidi to, bwalu bwa ye udi kunshinga ni udi ku wanyi numero awo kadi fundai hadi beji numero yo kunu kala chama kubikila anga ngata mabikila, bwalu bwa tutunishila tusunsa na shima 20 twajibikila, bwalu bwa nenu bina ki bantita lwa banyama kalenga ni badibikala bakuilaba mbanenu 080 848 43 63, 080 848 43 63, 080 848 43 63 anyi tshijengu 40 nga 44 mavikila kali koko deja nga 44 43 43 kinomba nwikala mwakubikila nujibumva bidi bakula kudi Trésor Mpumbu Mukadiabi katushadi anu mu bintu bya njingu njingu anu byani tetu kibena ba bena kampanda bena kansanga hina abantu basomba kuchinsansa batudicte bintu munemu muntu mwino di batudicta mwikala ufila ma 10 000 ni ma 20 000 dollars ku kuchinsansa munemu katuimai katuyinzembo bintu abi bijinga ni bena ntanda batabal bwaka nui batabala to mwani nabikala bibi. Kadi Trésor Mpumbu Mukadi lukongo luninge bakukwela mpinje ondwani ulwamani ba député ka batu ni main libre to pinje wodu main udi député wa wikala. Udi ni tshia mua hadi bakwesha bukalenga bua budepite uye mu tshimondo wa bukalenga, udi mudimanye ne udi ni buteketa bua hikala bakubikila ku tshinsansa bamba ne enza mutudi bambamu, ukenze kuyulonda tshidi bena ntanda bamona kuyulonda critère objectif anyi critère objectivement établi idi mikala ileje ne uki muntu ansongo tudi mua kusungula to, kadi ukasede ku madikta a ba parrain occulte bawabikidi muaba eu. Muntu wanangwa, est ce que udi nanshi ni muaba wenda wa budepite anyi? Non, kudi d'abord handi ngamba ni badepute badi ni main liée, c'est-à-dire que c'est contre leur volonté, badi babacontraindre presque wa kuenza tshintu kampanda tshintu kansanga. Mais il y a en politique tshintu tshidibu babikila discipline. Donc padi munda mua politique mu tshisumbu kampanda, il y a aussi discipline wa parti weba udi ntsha bua kulonda. Mais discipline wa parti ke nwamba dictateur, parce que tudi munda mua démocratie. Il faudrait, c'est que udi mani mudi ubangisha parti wa peuple, nous nous sommes député udi capable d'abord de faire passer aussi ses idées munda mua parti politique wendi, et à partir de là ils peuvent arrondir les angles ni parti politique wenda et trouver des consensus. Mais en face wa bintu bidi bikala par exemple très criant, ces députés ont le droit de dire non kudi bintu bidi kabi bikala bijala mato. On a fait même si ngai Antoni kundekelu wa masungula mashala, parce que je voulais écrire l'histoire et l'histoire avait retenu. We mutangila nu programme yetu mutu bayi présenter bushuwa mena mena chifu bwa kupeta jina chez du moto. Mais tu vas voir que bantu va voter sur base wa ordre, c'était à l'unanimité. Et comment expliquez-vous mpindieu bwani bantu bava voter à l'unanimité muntu kampanda, après une année les mêmes personnes va défenester muntu awo? Donc c'est pour dire que ce n'était pas le choix ya mioyo yabo et c'est ce qu'on doit essayer d'arranger. Merci, Trésor Mpumbu Mukadi. Pindie ulukongo lukwa lunyungwela ndwani secteur kai ya nsunga nsunga idijinga bwani bikala mwa kuifunguna bwa kumona mwa ku attirer ma investissement ni ku promouvoir anyi kutompanda ku développement économique wa province wetu. Secteur minena idi bwa kufunguna anyi kutomunu bwa nikala mwa ku attirer ni ku promouvoir investissement bwa développement économique wa province wetu. À moins que je ne me trompe, bwani mema d'après étude utu mema mwenza nyundi mema continuer kwenza, il y a deux secteurs majeurs utu dintia toucher avant toute chose et c'est la base. Ça sera même le départ bidi bwa déclencher directement essor wa province wetu. Chakumpalampala, il faudrait ku désenclaver province. Et qui dit désenclaver la province dit la construction, il y a ma route à desserte agricole et puis ma route urbaine. Ça, c'est la priorité des priorités. Pourquoi? Parce que bidi lié ni deuxième secteur. Deuxième secteur, secteur wa énergie. Tetu bakaja malu a mai ni nzembo. Avec secteur wa kumpala unga tedi wa malu a ku désenclaver la province, ça va faire en sorte que ma industrie à mwana bwakulwa, parce que ni kuikala énergie wa bo beaucoup travailler, transformer ma produit à bout, et puis il y aura des routes pour écrouler marchandises à bout. Alors comme les industries viendront, udi mwana bwani ni kuikala emploi. Industrie adiulwa utulwa ni emploi. Et hadi emploi mwikala ku makutadi bwa ku circuler munda mwa musoko, et puis bantu badi ku bwa kumwana kuheta pinjeu espoir uningama ni espoir mumana kuya. Et l'accompagnement pinjeu politique ni encadrement ya ma mesure makwa badi bwa kenza ni musoko endendu changer bwa bantu badi ni makuta. Muntu di makuta ju ibaka, muntu di makuta uju bwa kula ntani. Donc. Bintu bia bungi bidi bua kuenzeka, mais les deux secteurs idi mikale déclencheur, il faudrait un, désenclaver la province, deux, résoudre le problème wa énergie et le reste viendra de soi. Kadi bualu kabuyi tshidikijilu ki mbulenga to, nansha mudi tshidikijilu aba muanda mudi bamuambamu. Kadi province kayi ya munda mua ditunga dia Kongo itudi bua kuiba anyi kutentula, bualu kuiba nkubi, kutentula ngenzelu wa mudimu mu province amu, nansha matuku mashala nansha mpindieu, tetu kutentula kule kuteka tshilejelu wa tshimue tumonemu kudevelope province wetu? Kudi ma province a bungi adi mikala peut-être mu 5 ans wa chef de l'État a kumpala adi mikala maya kumpala, parce que d'ailleurs lukonku luduela lukonku lua muntu wa meji et ça va aussi avec la vision wa législateur wetu. Hadi ubala constitution wetu mu article, je pense, 199, article 199 wa constitution, je pense, uju upesha ce pouvoir là aux provinces wa ku harmoniser et coordonner ma projet kampanda avec entre bob. Par exemple, wetu tudi bua kuya un peu vers province wa Lualaba bua kumona comment gérer en commun certains services, comment par exemple kuteka ma politique kampanda suivant ma attribution adi mikala à relever kudi province yetu. Donc aujourd'hui, comme j'ai cité le Lualaba, il y a nansha donc niveau Grand Katanga là, ça marche un tout petit peu. Peut-être bangata aussi ma province à Bunia en tout cas a dit un peu avancé, mais il y a toujours aussi possibilité wa créer cette forme de jumelage et kuikala en bonne collaboration ni ma province ao et kumona bua kuya kumpala nansha ni makani aussi quelques provinces bwani Kasai sikokamu. Il y a aussi nos voisins ya ma Kasai batudi bua kucollaborer nabo. Twasikidila. Kadi bantu bine badi balonga mukanda tukongo twashadi tubidi twamema kwela bwani mpesha kubatelejiba bantu bine badi balonga mukanda bakadi bumva ku, est-ce qu'ils ont pris exactement conscience wani bidi bijinga mpinjeni twenza mwetu ni mwakwenza monsu wani manda mibidi mfumo wa ditunga Kasai kaka shadi anu kadi konya mashibitu kahambiji bana betu bende bimwangala byokatanga hadi badi balonga mukanda bina abo badi mwalani moyo mulenga bahatula mpala kabina babasungula bobuto babasungula no babo badi bamanya mwakusungula abo. Est-ce que, et puis vous trouvez que ni muntu bino mulonga kalasa wa nsongo wa meji udi uyoka soutenir henda muntu chanana wanyi wa chimbulu ntuntu eu, après adi ulubuga bangwenza mudimu kumwana intellectuel audila mwaji, alors que parmi les intellectuels vimi postuler ye intellectuel akava mwele mikanda to? Bon, chili bwa kwamba njimbangulula kabidi bwalu bwa espoir. Le fait wa ku manquer espoir mu province wetu, moi je pense que ba intellectuel bashala moins nombreux que bantu peut-être badika bayi balonga to qui injure to, hein. Il y a des gens qui sont badika bayi baya mu tulasa twa tubandile to et puis il y a bantu badi benze to tulasa to. Kadi bantu badi benze tulasa tubandila, comme il n'y a pas d'espoir, bantu abu batangalaka babunyi. Alors bakesa badi bashala abu, ils sont confrontés à un certain problème wa organisation et wa mentalité, en termes pingi wa mentalité wa mso. Et troisième problème, peut-être beaucoup soulever, problème wa responsabilité. Nous devons tous nous sentir responsables ya malu adi atufikila. Peut-être ils estiment avec tort que kabena ni tshia kwenza to parce que nous sommes devant des faits accomplis. Et pourtant mudi bobu bikala batu ba menshi, il y a toujours possibilité wa kuteka menji abo en pratique pour changer la donne, changer les choses. Et ça, c'est la responsabilité de chacun d'entre nous. Il faudrait bwani bantu bamanya bwani bantu babi badi ku bua kwenza bubi, mais tetu badi estime bikala bantu bimpa, il faudrait tutumona bua kwenza bimpa bwetu abu kudilongolola ekumona bwani musoko wetu ya kumpala. Twasikidila Trésor Mpumbu mukadi kakonka ndekelu kandi ntshiama kukwela bua nituangata mabikila bateleji. Bateleji, ndi ngambula nomba bua ni numana mua kubikila mpindieu tudi ku 080 848 43 63, 080 848 43 63, 080 848 43 63 kinomba ya kubikidila. Kakonka ndekelu ngo kwaka tudi pindia mu manda mibidi ya mfumu wa ditunga, kudi anu malu adi kayi majika to. Mpindieu mfumu wa ditunga yamujija bukalenga bwenda bwibidi, malu onso kayi menzeka mu province wa Kasai Oriental. Tudi bua kuhwila mpindia tshilumbu ha makaya anganyi, ha population anyi, ha badéputé anyi, esha mfumu wa ditunga mwine? Non, tout dépendra de ce qui sera fait. Kibwa bwalu kai, d'ailleurs, j'ai accepté invitation web à mon émission à elle. Parce que j'estime que c'est notre responsabilité à nous tous et c'est pourquoi je me suis permis et qui c'est wakulomba bwani mfumu aya jusqu'au-delà pour choisir lui-même muntu, un bon manager udi kubwa exécuter vision wenda mu Kasai Oriental, parce que c'est maintenant ou jamais. On doit absolument capitaliser matuku ajalwa, parce que si matuku mashal tukubwa kwamba ni banyoka mwena Kasai kadi lelu katuchenda kabili ni argument auto Kasai kadi effectivement mu bukalenga, et ce n'est pas mfumu wa ditunga kudi bua kula kubloquer ma projet ya bua kwenzeka mu Kasai. Donc cet argument tombe et ça, c'est devant l'histoire, bwalu bantu ni batwela lukonku ni nuvu ni bukalenga kachino wenji kwenu chini. Et aussi, on ne peut pas demander kwa mfumu wa ditunga bwani yeye alwa kwenza mu Kasai. Tout ce que nous lui demandons, c'est de se dupliquer. Tuikala koku ni Fatshi mwana, Tshisekedi mwana ku Mbuji-Mayi anyi ku Kasai Oriental, udi kubwa ku matérialiser vision wa mfumu wa ditunga. Mfumu wa ditunga di uvisite Kasai Oriental yenka yendu mwalo amene bulelela menamena bidi gouverneur ewenza bidi biyanu mushindu division wani. Il a dit ça avec Fifi Masuka, hein? Gouverneur Fifi Masuka surtout mumuimanikishe munkatshi mwa bantu mwamani effectivement gouverneur eu udi wenza malu majalama. Et je pense que peut-être balonde bimpe peut-être mu mode wa gestion, pression idinai madame gouverneur wa Lualaba kiyo imwa to idi bua kuikala naye gouverneur wa Kasai Oriental. Kadi mbwa chinyi sibalu gouverneur wa Kasai Oriental, Trésor Mpumbu, il faut bikala bamuchina bwani gouverneur wa province wa mfumu wa ditunga pinde ikala ye Fifi Masuka dilombola province ulika ba mfumu wa ditunga kene ni pression ya bantu bali mumana babunyi kabina basomba munemuto bana ba balonga ku myaba ya babenda kumputu balala munzu ni mashika momo abunyi chibikai pression benza ba gouverneur bwa munembo bwani kanutumayi otan kanutumayi otan kuimutuma to ndingumbushi. Mais imaginez-vous que bwalu ti constitution est clair kumutu kwa gouverneur, il faudrait pas qu'il y ait ba parrain babunyi anyi bantu babunyi badi bua kumwesha diktat. Bantu badi bua kula négocier avec le gouverneur, mais le gouverneur est là pour exécuter la vision du chef de l'État, qui vision wa bisumbu bya bantu to mantanyi occulte adimikala kwao, des gens qui peuvent peut-être réclamer au gouverneur ni tete kuba kuteka mwa ba tuesheti au détriment de la population. Et ça, c'est une réalité, c'est une vérité qui doit être dit. Il faudrait bwani population wetu amanye bwani des fois problème katuwa bobu ba gouverneur du bateka auto problème wa politique, il y a des gens derrière, il y a bisumbu bidi mao. Des fois même, c'est en dehors des partis politiques, hein. Walou, ma parti politique, on utilise ça seulement aussi comme alibi. Il y a des gens très forts. Mais bantu badi bua kuikala donte anu kwa mfumu wa ditunga ki wa bua kwa ndi ndomba bwani mfumu wa ditunga, surtout bua Kasai Oriental, adi assumer angata Merci. Un bon manager enza consultation amwana yenka enda profil uju kumbana, de la même manière que le pharaon avait choisi Joseph bua Égypte, yeye henda à choisir muntu wenda, et je pense qu'il y aura des résultats. Merci Trésor Mpumbu Mukadi. Shala kumpindieu teleja nkonku ya bateleji badi ba ni malu a kuamba. Mwanetu wetu au. Wetu Jean Baptiste wetu. Wetu au jina dia banganyi? Mukase peshi kubena tule. Oui mwanetu mukeba peshi lukongo ludi bishi kudi Trésor. Eh ngapa nyingongele koku papa Trésor bwa watu bwa ye kutula mpala mu ba gouverneur ke ye mu weta akui nyingi di ba gouverneur nyingi di mwa ditunga nyingi di ba mwena nsanta kadi ye mu heta chance ayi bo ba mwambila nyatula mpala mu ba gouverneur stratégie kayi udi bwa kwangata bwa tabalu kumuka kumukulula nyi tshidi tshimwe buba di baya babu bwa kwangata binyenyi kayi apesha kukadingila nansha kamwe nansha. Merci. Trésor Mpumbu Mukadi muteleje lukongo ayi. Ah, si j'ai bien compris, udi ukonka bwanyi tshinga tshili bua kuenza okazu bansungule. Ah, dudu amba bwani bwalu ambini bwa mema kufila mpala bibijinga ni ba bitabuja anyi ba bandomba bwa mema kufila mpala kudi nanshi mfumu wa ditunga nanshi population nanyi ba député bina mais mene mene mfumu wa ditunga il faut adi assumer henda bwani province ikala sauver, mais udu amba bwani stratégie kai udi mwa kuangata bo bitabuja mfumu wa ditunga bwani ulombola anyi population mwine mwitaba ni lombola anyi ni ba député bina nga yabo badiungi jwa mini to anu muntu kampanda kudi ni profil mukumbana pinde stratégie kai udi mwa kuangata na shumo hel dibe dikadi bu bajinga mwa kukulula mudi bakulula bakwabo kabenji nane kabakwenji quelques mois bumba bakukulula udi mwa kuangata stratégie kai bwa kusomba ntanta mule. Gouverneur udi bua kulua mu condition indi ngambayi ni ikala assez confortable bua kuenza mudimu. Kuenza mudimu wa nkonki lukonku lukonku luenda ludi luya bu lukonku lua nkonki, c'est quoi les priorités? Olomwana. Donc c'est-à-dire je vais travailler réellement pour améliorer conditions de vie ya population yetu, et pour améliorer les conditions de vie wa population wetu, ngambini il faudrait bwani to désenclaver province, deuxièmement tuakaja malu ya énergie, le reste va venir, parce que comme ningi kala un bon manager, on va maintenant attirer les investisseurs, parce que même les investisseurs et autres badi bwakula si seulement ma condition mi ibj idmi kala réunie. Et deuxièmement, c'est un problème en management, il faut savoir aussi gérer même les ressources humaines. Bwani gouverneur anenge na tantamula, c'est question ya kumanya kuyikila ni bantu, kugérer bantu. Merci. Donc je pense que ça se résume à ça. Merci. Kala wanda muna kumuchikosu baluwa bana betu bakaji kunshinga babunyi bali bakukwela ngongo mwana etu etu abo. Wetu papa wetu. Etu abo dindi abanganyi chikoyi tukongo libishi. Mema ndi fasiri kumulumba njongo bigizira mbo kwa janga. Ah, konko kwa kumpala bongambe ni eske mubikiji bo mukutungisho kwanyu référendum président uri wakunome actuellement mu stade gouverneur bakwigwa kwa référendum batetuye ku référendum wanyu birimo kukumbana wari kwibiji contrat wa commune utulisomba uri ama 1 milliard de dollars, tout ça bitu basumbeje commune déjà kubumbashi bakati déjà ni ma avantage campagne. Est-ce que Kasai Oriental urimo profiter de moment na ma contrat chinois ningo wa? Merci mwanetu, merci mwanetu. Ele bantu bonso badi makwajanga mioyi lukongo lwa kumpala ndi njinga ni mwanda mwina mema bwalu ima misango ndi bwakala mumva bibiki mwamba bwani président anome to mwamba bwani mudi mpindi eu tuchidi mu chikolo chani ba député badi basungula ni bo ba changer constitution, mais président adi imposer député ayi député ya mfumo wa ditunga kuna député dilo travailler mo abeu kai mulu mono la mfumo wa ditunga to mais mfumo wa ditunga yende mudi imposer mwamba no wanyu muntu nyindu heisha e manager unkala ncontrôler mema ngayanyi udi uni nchama kunsungwile nyeyeu ye mwenzerer nungambile mema muteka nshanyi mwambula ni mwababa wende buloko kabwenzele kwa ngenge mfumo wa ditunga di mwa kwamba nangwamu. Alors lukongo lwibidi nyimwele pinje bwani akwanda muna Trésor Mpumbu Mukadi bali bamba bwani contrat chinois anyi si commune mudi bayibikilamu ili bwa ku intéresser province wa Kasai Oriental kuchingani. Effectivement, merci Wabuni Bwalu wa explicité bimpa lukonko lwende lwa kumpala, et si je peux ajouter, ndi ngambi mwanetu bwani ngambi d'abord bwalu bwa politique wa Autriche. Hatubugamba politique wa Autriche, Autriche nyameu utu en face de danger udisokoka usokoka no mutu me ushia mubidi enda yonsa hambelu. Donc. Il y a la dimension politique et il y a la dimension juridique. Ici, hanyi ngamba bwanyi mfumu wa sungula, je ne suis pas dans la dimension juridique des choses, mais je suis plutôt mu dimension politique. Et wewa udi mubiumvua effectivement bimpe ni mudi mu essayer wa kuéclairer. Bua lukonko luibidi, bon, je n'ai pas ma élément yonso to wa yeye contrat ou, mais tout ce que je sais, c'est que notre province est une province minière et que kokuikala bwalu budi buya mu intérêt anyi mu luseka lwa ma mines et que bidi bua kufila intérêt wa province wetu, il n'y a pas de problème. Tout simplement, il faudrait kumona ma clause ya yoyi contrat pour se prononcer si c'est profitable à notre province ou pas. Merci. 080 848 43 63, numéro ya kubikila mundonga mwacha moi mwaba tuli kutujomba twaka bonseno. Allo. Ah, ito boss. Wetu wa mwanetu, jina dia banganyu liko lukongo ludibishi? Mutombo kalala salisa kwa janga. Mutombo kabamba chalo chaba kwa janga nganye lukongo ludibishi. Okay. Ungepila mwanetu ani yeye ni lunga nyibimpa na kwa chini kapena makudisangisha ko kwambulisha ko gouverneur wi. Na musomo mwana bimpa wakala kabili mabe wana turu wa kampanya kabako. Lelu ulika bili kudisanshi ubanga nangu tukuyenda kwa chini kwambulisha gouverneur kwa bloka itoke hajimura hajimuka bana mula kwa kampanya kendeka asalo kwamba kwachindiri makudisangisha ko kwa bari ko nyinga na futo ko kwa nyima gouverneur uchita ko kuna kutambulisha ko merci. Merci, merci mwanetu Trésor Mpumbu mukadi bali bamba bwani kadi lunganyi lulenga nungu we mwina manager, wewe kudi coach mu leadership, manya malwa irréfutable ya leadership, kwina mwakwanga tamamanya wonso au kwa hesha gouverneur ujibu ni chama kusungulau bwani amona mwa kutunduja province anyi. Bukalenga batu babunemeka bwa même kuya vers gouverneur sibi bekengela ni gouverneur akeba par exemple bwa kutu tendre la main, parce que plusieurs fois où nous avons tendu la main, peut-être quand batu batanda muna positivement to. Je ne cite pas la gouverneure actuelle, hein, je parle en général, c'est-à-dire province wa Kasaï Kimbangi lelo to. Il ne faut pas isoler mes propos, mais au moins nous faisons un effort, parce que si par exemple même moi démarche à mwishi mwishi bwa kufila menje ani du gouverneur, population kakumenya to. Mais une autre façon aussi wa ku atteindre bobu bina badi balombol, si kuitanu kubisanje kubisanje, au moins kwa kulomba audience to ujibwa kwakula et puis meje be wo mikala mim kya kwangata ni bangata, kya kuimasha ni bimasha. Mais le plus important, c'est de travailler pour notre province et moi je ne vois pas le mal. Peut-être ye ujua mbwani ndindo bwa tchena munda mwa campagne to, je ne fais pas la campagne, ça c'est loin de là, ça doit être dit très clairement. Tena ni intention menato ya kupostuler Chikondo eti, parce que il y a beaucoup de préalables, il y a vraiment beaucoup de préalables, mais au moins je parle en tant que Kasaïen ou que babani nzali jika kwetu bana betu batuka mutukenga jibuna. Merci. Allo. Allo, waya kwandelo weto. Weto papa. Menje mukulu chizangu Fredi kuchilenyi muchibumba. Eyo mukulu chizangu, tubakutelesha. Ingongele koko mukulu wompo mpumbu mukadini hatili twakulaha bagouverneur badi bayaba ugokumo ubimbile ja lelo bamba ni muvishe wa mfumo alitunga ni yeye mwine ndi ujamba ni muvishe wa mfumo alitunga katika tuitumwane chili chenzeka tu inge ikalo dini mfumo alitunga uri mokwele mwishi mwishi amokuje mpoze kuti baade tite mu science politique wa kwamba ni ewu mene nitumanyine kuchinji ati twakulaha mukatari antana kukari tumvanu bende jinde lijine ja muntu mukani ni tetwanu wetu ewu tetwanu wetu ebakule pikoni inge jina banangwa kumfumu uzimwa kwamba kabili chinengekela bantu ngabakari badishukile bulu bende baditekela bantu ngayabu ngubobu ngutuzunguzungu afila kumubeli mwa bantu ngolungele. Merci. Trésor ujiniji. Anwe mu ngambulula koko. Mwanetu udi wamba bwani bwa bina ba député bina badi wamba bwani mfumu wa ditunga udi mwa ku mu sur le plan politique udi mwa kudiimposer bani gouverneur mulenga ikalaku ni ba gouverneur bakwa bakala bonso bavamba ni tudi mu vision mfumu wa ditunga ki mudi ba député bakwa bamba abo ni tudi mu vision mfumu wa ditunga tshidi mwa kutuprouver bwani bonso abo mfumu wa ditunga ye mubambila na bitabuji tshidi mwa kwamba ntshidi mwa kubambila ntshingani. Ah, je peux le dire du haut de mon expérience comme candidat gouverneur. J'insiste encore, Bwani, dimension Ndindi Mangamba, qui une dimension juridique to, dimension politique. J'ai été candidat gouverneur, je peux vous dire que élection du Mikala très politique, très très politique. Et aussi, je peux vous rassurer que volonté wa mfumu wa ditunga ou d'exécuter sans problème. Si le chef se prononce clairement, en tout cas, il y a ma mécanisme politique à permettre bwani volonté wenda à exécuter. Parce que il y a, il y a eu des exemples, peut-être, que il y a eu des gouverneurs va dépendre directement bikala ni statut particulier munda mwa bisumbu babu et va dépendre directement du chef de l'État. Et ce sont ces gouverneurs-là qui ont eu à faire quelque chose dans ma province. Tangila une histoire wa Congo mujim. Vous allez voir, il y a eu des gouverneurs badi benza mal, ani bavu benza mal. Pour la majorité, il ne dépendait pas du bas pareil autre, mais bavu ba relever directement du président de la République avec un statut particulier munda mwa bisumbu biabu. Merci. Donc, je ne sais pas si je me fais comprendre. Merci. Merci. Mbiumvuika bilenga 30 secondes udi mwakoya ni message adi wambila population wambila babipuita bina baha baha kimbanyi kuba valider to kuvalider mandat abu to en bref ni mushindu udi mwakoya batumana mwakushikisha ndongama. Tiakumpala merci wabu ni bwa opportunité udi mumpesheu à notre peuple ningamba bwani ba tenir bon mouvu papa Etienne Tshisekedi Twambila. Cette fois-ci, ce n'est pas que Kampanda vaincra, mais c'est la province va s'en sortir. Tenez bon, la province va s'en sortir. Et notre peuple a eu à faire sa part. Hanji Mwana, ossature ou assemblée provinciale ou du peuple mou voté ou du va publier, je me suis dit que il y a vraiment volonté à un changement. Ou du peuple, ou du manifester un tout petit peu. On peut voir, suivant peut-être background du profil, ou Bantu, Badibikalakoku, moi j'ai encore quelques lueurs d'espoir, mais je voudrais que cela se matérialise concrètement. Alors, Kudi Bobu ba député, Badibahita mandat à peuple wetu, Bamanya Mwani, c'est une responsabilité. Qu'ils aient le courage de défendre leur position. Munda Mwama parti politique à Abu, Bwanika Bambini, ba di écarter ni discipline du parti. Qu'ils défendent la population d'abord au sein de ma parti politique parce que c'est là que tout se joue. Kabayi ni logique, il y a Makutato. Parce que Makuta, ce n'est pas ça en fait. L'histoire ne retiendra pas. Bintu bien bikala éphémère. Vraiment, bikala koku ni moyi muimpa, wakwenzela peuple, ou mbenza confiance, mudimu. Twenza mudimu ensemble. Et aussi, mwena kasa yonsu, mwaba yonsu di di retrouver. Tuikal bamanya bwani, peut-être bon studi responsable. Nacha badibaya batanga la kabu. Bamanya bwani, nous devons avoir un regard tourné vers chez nous. Lelo, moi je suis en train de manger calmement mon beefsteak ko Amérique. En tout cas, en tant que jeune, je ne manque pas de quoi manger, je ne manque pas les moyens du bois pour permettre de vivre en tant que jeune, mais de temps en temps, quand je pense à la souffrance ou à la population, ouais, tout, en tout cas, tu tournes dans la tour et puis, on est tous responsables de ce qui arrive aux autres, on est tous responsables de ce qui arrive à notre province. D'où, il faudrait et la main à la pâte. Merci. Selon niveau de responsabilité. Trésor Mpumbu Mukadi, toi ce que dit là. Merci à vous, moi, Ah, voilà. Twasukijila mabikila mashala a bungi menemene bana betu mu matuku kumpala natubikila bi Tresor Mpumbu mukaji buani ajikija au tutumubikila matuku kumpala buani ubanga nudiakula nuela ngongo habidi muakula lelu buanyi muanu nudi ba bungi badi bashiya ma message et puis badi mukashi mua dibikila mpindieu nimanya ku micro waku nunumvua mudi telephone muikala u vibre kabina bitukumbana bua diba dia benda ndia bisanji ni tudi ni tshia mua kushila kabidi badi anyima yetu ni ndongo mikuabu. David Mbenga uvua mu biambi ya nzembua, Jean Baptiste Kabewa Kayembua ya Kondolo mua dia mvita, tuabakidila Tresor Mpumbu Mukadi bua mpindieu shala bakulama ku tudiomba tuetu ndonga mukuabu mu dituku dia mu dinayi mu diba dia 13h30 natukala ngele meji ni mubikidibua mukuabu bualu mpindieu tutuani tuakula nu bua development malu akuakula bantu bantu betu ba, ba tuakula bantu tutela bantu ba njingu bantu ba tuakula ifo tuakula bua development bantu banyi bashala mudi buamu. Nyama mubi wakatapa tuvumbu wanyemesha mbowa iboku ne ngandu mu mayi isakalamu mumpata ne muitu bamutesha bukabwa bamuela nshiba bamupesha bukola.